Hello guys, moi etu Amazon para saman ekta duita etu kiba chuk chuk hoikena moi actually like moi moto vlog kuri time te voice recording kuribo napare na. Kiba nai to adapter aro mic khan kiba khan nai na. To moi finally order kurche, order kurikena ni saman tinta order kurche na, housing case, adapter aro mic order kurche to. To mic aro adapter ta ahi jise, housing case to ahi nai. To housing case ahi piche te moto vlog aro thik thak para kuri kuri jabo. To guys, aji la to moi ni to khan ke ni saman ki ki ahi kena ase na, moi already unbox kuri dise hoile bi ni to khan ke bi dikhabo mon na ki ki saman loise koi kena. To guys, moi to khan ke dikhabo, to khan ni bhal para sabi to ki ki loise. Guys, moi etu saman khan loise na, etu thakise, etu GoPro la adapter ase, okay, etu to moi la GoPro ase, poila para bi to khan bi jane na GoPro Hero 9, and then etu to kiba ase mic, aro mic, etu chuli chuli thake to, etu chuli to ki ase koile to, etu to wind blast na, wind khan vur mare time te ani stop kore, awaz distract hoi jai na, to etu karne kiba ase, bitor te kiba ase, okay na, etu kiba ase, cable na, wire la cable, etu ekta GoPro te la adapter te dalibo, again ekta mic te dalibo. To moi kinka kore to khan ke dikhai dibo, guys, etu dhori ekbar. To guys, apun khan dikha ase, etu moi la GoPro ase, GoPro kinka connect kore koile to etu adapter ase, adapter ete, etu kinka ete zip koi kena gusai dibe, etu gusai piche te, etu both side duita, duita la ase de, etu ekta gusai dibe, etu piche te mic etu khan bi dikhi ase, etu la pohor te na, Johnny Sins style para zak gusai dibe. Guys, dikhi na to moi guys to khan ni full setup hoi jise na, moi na to ekta part ahi nai, to housing case ta ahi nai, etu to moi dikhai dibo kena voice recording bi kuri kena, anything ase kena voice to khan ke bi janai dibo. To guys, apun khan dikhi ase na, voice to kinka jai jai ase, okay na, Abizo, Abizo sir, apuni, guys, Abizo bi komjor dimag ase, tai etia pra likhi khotom hoi nai, tai bi etia pra likhi ase, sir, ki kobo dibo? To guys, Abizo bishi sorom kha ase, to voice to thik thak ase hola. Ini moi ini damali misha misha ini ta khan ini damali kuri ase. Hoile bi ini voice la quality sabo karne na. To guys, iphale ami khan la Ambani la chokra bo ase, tai kiba kibi kobo nai? Ha? Etu bishi soft ase to. Soft ase? Hoi. That means toi soft khushi pai? Moi kon soft khushi napai na. Guys, sai lobe, tai to soft khushi pai ase. Again, ita to Isham la dibo, Isham, Isham. To guys, itu dikha ase, ami khan la itu cameraman Penglang bi bo ase, tai ajikal pa YouTube channel khuli kena ase. To channel shout out kuri dibo. Guys, tai channel ase, hoile bi na, tai la YouTube channel te chehra na dikhai kena video starting pra ending hoi jai. To guys, ephale back side te bi itu Snap bo ase, ami khan la class representative. Guys, Sujit bi ghumai thakishe na, ete pra likha ase, Sujit. To, moi Sujit ke hudibo thake to kali tai Instagram live jai thake time te ekta maiki la phone number pai jaise, to etia kinka contact kuri ase, Sujit la te bi olop interview loi lobo. So, Sujit, to itu maiki tu kinka hoi jaise kali la phone number loi to? Contact na kure ho moi. Matlab, Sujit pura contact kurise bi tai utu maiki para contact na kure koise. To guys, sabe, apni khan bi dikhi ase, ami khan la brother Karino, Karino chakchar ba. Are? Guys, sabe manu khan kagos purbo lai thake, tai to ML khelibo lai thake, sabe, ML, ML, ML. Itu chokra bishi bodmas ase. Hoi kena dikhi ase, itu ami khan la, itu body builder bi ase, itu body tu nai hoile bi tai la theng te 5 kg, 5 kg bukhi kena berai thake. To tai, ha? Ha? Nise Marina la model kuri ase itu manu. Itu. Nise Marina la model. Guys, tai Miss Mary la model kuri ase koise. Itu chokra tu model kuri ase koise, Miss Mary la chasma bukhi kena model kuri ase, model, model. To guys, back side te ami khan la classmate khan bi thik pra tiffin kha ase, hoi kena bahar te kun kun boha ase, bahar te Musami aro Sasla boha ase. To Niraj, oh, Niraj, Niraj. Guys, polai jaise ami khan la brother to. Okay na, Sony bi likha ase. Saram kha ase to. Iphale ahibi na. To guys, itu mic ase na, itu sabi sound quality bi kinga ase, itu tate fan jor jor pra mara ase, hoile bi sound quality kinga ase koi kena to khan ni jikhi lo ase, sound khan to kinga na hoi kena sound to eni avizo pra sound nishina, olai nishina to nohoi, hoile bi eni sound to sound na ase. To guys, cameraman olop back koribi, guys. Olop ahibi na, ahibi na, ahibi na, tate jabo interview. So guys, apni khan dikhi ase, Nisi tu ghor te time napai na. Eni, ami khan na HOD pra eni bishi din dise to eni record copy to maintain kuri lobi koi kena poila pra dise, hoile bi tai gumai thaki kena etia pra likhi ase, sob manu likhi khotom hoise, hoile bi Nisi to etia tok bi likhi ase. Sir, apni khan kinka feel kuri ase etu likhi to? Ghor te time napai na kya? To guys, Nisi pra likhi ase, ekdam zup zup koi kena likhi ase. Etu bishi alchi chokra ase. Etu chokra tu na, shakal bi bhal nai, etu opor pra dimag bi biya ase, karne ami khan la class te sobse komjor dimag. Hoile bi guys, ki misa koba? Tai na. Tai komjor dimag ase, etu opor pra daat brush bi nakore. Sabi, university ni bishi dangor ase, camera te bishi chota thake, etu ami khan la brother Niraj pra kiba kibi kobo. Hoile bi tola shirt to bhangi ase to back side te. To etu chokra poisa bishi kama ase de tai. To what's the secret behind your success? Aja Store pra moike poisa di ase de. Misa ko ase tai. Upai nai, YouTubers khan ase na, poisa dibo. Kok thakishe koile bi poisa tai to 1,50,000 ei dhuri na thake de, pocket te sai dhur sabi. Kun pocket te poisa dhuribo na? Guys, tai misa ko ase etu chokra na. Etu chokra poisa bishi earn kore, bishi kanjus ase. Okay na, back side te Sujit thik paikhana kuri kena ase. Sujit, toi paikhana kore to 2 kg geraise na 1 kg geraise, etu koi dibi ta. Ki koa? Toi paikhana kuribo jaise na? Nai, nai. To maiki sabole jaise to. Oh, to ki koa? Maiki sabole jaise. Aji pra dikhi loise, to khana tai maiki sabole jai jaise koise. Hoile bi, it seems etu Instagram te pra maiki pai to, etu to reject hoi jaise koise. Tai ke reject kuri dise. To aro etia jai kena maiki sabole jaise koise. Hoi kena. Ki? Guys, tai chewing gum kha ase bitor te. Moi nakole bi to khan jane na to. To ete online pra tai kiba kibi kobo, tai pangkha to etu physics experiment kuri kena etu windmill na, windmill etu banai kena ase, etu pangkha te pra electricity generate kuri kena ini tai last time etu sabi na we. Kiman ko? Etu thik coastal area side te na, etu pani la kinare side te, etu rakhise koile hawa bishi ahe to, especially Karnataka, Kerala side te pra tai etu banai kena Nagaland karne kiba faida kuribole ase. To etu toi kuribole to kiman taka poisa nishina lage? Ai, komti karne 2 crore jaise. Aro moi la sponsor tai thakise etu mota he. Manipur la. Etu la sponsor kura ase. Hoi. To guys, it seems 2 crore nishina jaise koise. Okay na, government khan to support dise na dia nai na? Dise, dise. Oh, government bi support dise koise. Okay na, etia Nisi to etu MSc khotom kuribole ase, etu final semester te ase, fourth semester to etu semester khotom hoi pichete to ki kam kuribole ase? Kam to pai na ase. Anganwadi te? Sunday school teacher. Oh guys, tai tu Sunday school teacher pai jaise koise, bishi bhal. Tai tu bishi holy holy type hobo nishina hoile bi tai la character te olop bi holiness nai. Age to la backlog clear kuri. Backlog, backlog. Backlog tu kya ase na? Tui lua to. Guys, guys, backlog la kotha koise, tai backlog ekta pai kena ase koise, to tai etu bi clear kuri kena jabole ase. To guys, to apni khan dikhi loise, ini video to kinka banai, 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 banai jaise na, ami khan ini like ki kobo, etu ini mic testing karne ini olop to khan ke ini mic la quality sound kinka ase koi kena ini to khan ke janai di ase. To khushi paise koile etu mic khushi paise koile etu jai kena loi sabi, etu mic la naam tu Boya MM1, MM1 shotgun ase naki? Etu ase, to mic to khan etu mobile phone te para bi kuribole paribo, hoile bi aro etu GoPro te bhal ase. To guys, moi video etia para end kuri ase. To khan ini olop rukhi thakibi, moi etu saman ekta ahibole ase na, etu ahi piche te sak sak kuri kena moto vlog kuri kena berabo. To guys, kamsahamnida.